48 ʻo e himi 448, ʻE Laumālie hifo mai ʻi homau fale ni, hāʻele mo māfimafi ʻa e ivi ʻo Haʻu ko e afi fakamaʻa ʻa homau loto ni, ke ila kotoa ʻa e ngaohaʻa ʻo ʻemau ngaahi kovi. Haʻu ko e lupe ʻoʻofaki ʻo e siasi ʻi lalo ni, poupou mo fakanaki ai, tauhi mo taukapoʻi. Tō hifo ko e fuʻu matangi, hangē ko Penitekosi, ʻo ʻomi ha ʻelelo afi, ke mau faʻa lea mālohi. ʻE Laumālie, tali mai ʻa e lotu ʻoku ʻatu, hāʻele mo ho māfimafi, haʻu, Laumālie, haʻu. Folofola ʻa e ʻOtua ʻe lau pea mo kitautolu he ʻaho ko eni, 133 ʻo e ngaahi Saame, kamata lau mei hono ʻuluaki ki heʻene ʻosi. ʻa ia hono fakalea. Vakai hono ʻikai lelei, pea hono ʻikai sai ke nonofo ha kāinga ʻo fakatafoki. ʻOku hangē ko e lolo lelei naʻe lingi ki he ʻulu, naʻe hifo ki he kavaʻe, ki he kava ʻo ʻĒlone, naʻe hifo ki he kola ʻo hono kofu. Hangē ko e hahau ʻo Heamoni, naʻe hifo ki he ngaahi moʻunga ʻo Saione. Ko e potu ia naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe Sihova hono tāpuekina, ko e moʻui ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki, Satai Sihova, ʻEla ʻEloha ka ko e ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi mo Langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Ko koe pē ia ʻa e ʻOtua pē taha, pea ko e Tahaʻi Sihova ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻoku tuʻutuʻuni he folofola, ʻe fai ki ai ʻemau lotu, mo ʻemau hū, pea mo ʻemau punou. ʻOku mau kau fakataha ke mau fakafetaʻi, ke mau fakamālō mo mau tuku kolōlia ki he ʻAfiona. Ke mau lea pea mau fakamoʻoni, ko koe pē ʻa e māʻolunga, ko koe ʻa e mālohinga, ko koe ʻa e langilangiʻia, ko koe ʻa e ikuna. Pea ʻoku aoniu ʻa e ʻAfiona. Ko e meʻa kotoa kotoa pē ʻi langi mo māmani ʻoku ʻa e ʻAfiona. ʻA e meʻa ʻoku hā mai, mo e meʻa ʻoku ʻikai ke hā mai. Mau fakafetaʻi mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻO mau fakakoloa ʻo e efiafi ko eni, ke hanga ʻo fakaʻatā pea mo kimautolu. Neongo naʻe fai hono fokotuʻutuʻu, pea fai pea mo e lotu ki ai, ka ko ʻemau fakatahataha ʻo e efiafi ko eni, ke mau kau fakataha ke fakamoʻoni ko koe pē. Ko koe pē naʻe fai homau fakahoko. Ka mau ʻi heni he loto ʻoku fonu he fiefia, mo e loto ʻoku fakamālie. He ko e ʻunuʻunu mai ʻa e kakai ke feʻiloaki pea mo e ʻOtua Māfimafi ka ko e ʻAfiona. ʻA e ʻOtua ko ē ko ʻemau Tamai, ka ko e Tamai ʻofa moʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻA e Tamai ʻoku tala he folofola, pea ko ʻemau tui ia, naʻa ke hanga ʻo fakahā e moʻoni hoʻo ʻofa, ʻi he hoko mai ho ʻAlo tofu pē taha ko Sīsū Kalaisi, ke ne hoko mai ʻo pekia mo kimautolu, kae lolotonga pē ʻoku mau kei angahala. Fakafetaʻi ai ke taʻengata homau laumālie. He naʻe telio ʻa Kalaisi ka naʻe hili ʻaho tolu kuo toe tuʻu pea mei he pekia. Ko e tala ia ʻa e folofola. Pea ko ia ia e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. Fiefia moʻoni ai ʻemau moʻui. ʻEmau lea pea mau fakamoʻoni ʻoku mau maʻu ʻa e moʻui ʻo makatuʻunga heʻemau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻAfiona pea mo kimautolu. ʻIkai ngata pē heʻene hoko mai ʻo pekia, ka ne hoko mai ʻo fakasīpinga ʻa e moʻui. Pea ko e moʻui pē ia ʻoku hōifua ki he ʻAfiona. Pea ko e ui ia ʻo kimautolu kau Kalisitiane, ke mau hoko ko ha kakai ke mau talangofua ki he ʻAfiona. ʻE fakahā ʻi he talangofua ki he ʻAfiona, ko e kakai ia ʻoku ʻofa ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi mo fakafetaʻi homau laumālie he efiafi ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha veiveiua homau loto ʻemau ʻunu mai ki heni. Kae tapu pea mo e ʻAfiona ʻoku ke ʻi heni ʻo talitali lelei kimautolu. Meʻa mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Ko ia ia ʻa e talafekau lahi ʻo Tonga ʻi he fonua ko eni ko ʻAositelēlia. Ko ia pē foki ʻa e pataloni ʻi he poate mo e kautaha ko eni ʻo Tuʻa, ʻo e kau toulekeleka. Pea fakafetaʻi homau laumālie he houa ko eni, he mau ʻi heni pea mo e Sekelitali Lahi Ko e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Mau fiefia lahi ki he ʻAfiona. ʻE fakatātā ko e kau fakataha ʻo e ʻOtua Māfimafi. Pea mo e pule ʻo e ʻOtua ʻo e poate. Pea pehē foki ʻOtua ʻemau kau fakataha. Pea mo e faifekau pule ʻo e vahefonua ʻo e Siasi Tauʻatāina ʻo Tonga. Fakafetaʻi mo fakafetaʻi homau laumālie. Mo e kau taki lotu. Pea mo e kāinga Tonga kotoa pē ʻoku mau ʻi heni. Fiefia moʻoni ʻemau moʻui. He moʻoni ʻa e Saame. ʻE hono ʻikai lelei, pea hono ʻikai sai ko e fakatātā. Ka ko e fakatātā ʻa e kakai ʻoku nau ʻofa ki he ʻAfiona. Mau fakamālō lahi atu ki he ʻAfiona ʻi he fakakoloa ʻo e efiafi ko eni. Ke ʻafioʻi mai ʻOtua ʻemau ʻi heni. Ko ia ʻa e fokotuʻutuʻu. Ka ʻoku ʻi ai pē mo e polokalama. ʻE ʻOtua Māfimafi. ʻOku meʻa mai ai e Taʻahine Pilinisesi. Pea pehē foki ki he poate. Kae fiefia homau loto he fakatātā. He ko e fakatātā ʻa e kāinga ʻo e ʻEiki. Pea mau fiefia, pea mau fakamoʻoni ʻoku taau pē ia. He ʻilonga ha ngāue pe ha meʻa ʻoku fokotuʻutuʻu, ʻoku mahuʻinga pē ke mau ʻi ai pea mo e ʻAfiona. ʻOku mahuʻinga ʻemau kau fakataha pea mo e ʻAfio he ʻoku tolonga ia. Pea moʻoni e tala ʻa e tangata Saame. Ka ʻikai langa ʻe Sihova e fale, pea ko e ongosia ʻa e kau langa ko e kulanoa pē. ʻOtua, mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. He kuo fakaola e ngāue. Pea ʻoku fiefia ai ʻOtua ʻa e toʻu tangata ʻi siʻi kau toulekeleka ʻo Tonga pehē ki he vāhenga Senē. Mau fakamālō ki he ʻAfiona. Neongo ko e kiʻi sēniti ʻoku fai ai ka honau fakapale. Ka ʻoku tatau mo e hā ʻenau fiefia. Ka ʻoku pehē pē ʻemau fiefia ʻOtua Māfimafi. He taʻeveiveiua homau loto mo ʻemau fononga ʻoku fai. ʻIkai ke mau nofo taʻengata he māmani ko eni. Ke mau iku kotoa ki he ʻAfiona. Ka ʻoku fakakoloa mo fakafiefia. He ʻoku tala he folofola. Kae ke hoko ʻemau fakaongosia ko ho laufānō. ʻI ai e ʻaho ʻe fakapaleʻi ai kimautolu. Pea ko e fiefiaʻanga ia ʻemau moʻui. Pea mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau hanga ki ho ʻAfio. Ko eni e fakatātā ʻo e pō ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke tuku ʻemau ui he Laumālie Māʻoniʻoni ʻAfiona. ʻA e Laumālie lelei. Laumālie ko ia ko e faiako. Ke ne hoko mai. Pea ne hanga ʻo tataki ʻa e feohi ʻo e pō ko eni. Ke mau fonu he Laumālie ʻAfiona. Pea mahino, pea mahuʻinga mālie. He ʻoku toka mai e melino, pea ʻoku toka mai e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, mau hanga ki he ʻAfiona he houa ko eni. ʻOatu kakato muʻa e feohi ʻo e pō ko eni. Ki hono ngaahi polokalama, pea pehē ki hono kau hiva. Ke kei ʻoʻou ai pē ʻa e langilangi. Pea mo e ngeia pea mo e koloa. Lava pea ikuna, ki he langilangi pē ʻo e ʻAfiona. Tamai, ʻoku pehē ʻemau lotu mo e fakafetaʻi mo ʻemau tuku kolōlia. Mau fai kotoa pē eni ʻi he huafa ko ia ho ʻAlo, ko Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. fakatapu ʻi makehe ke fai ai e lotu. Fakatahaʻanga e kakai ʻo e siasi mo honau ʻOtua. Fakatapu atu ki he Taʻahine Talafekau Lahi Tonga ki ʻAositelēlia, Princess Lātūfuipeka Tukuʻaho. Tama Fefeka, houʻeiki ʻo e fonua, haʻa matāpule. Tapu ki he Faifekau Pule, Tōkaikolo ʻia Kalaisi, Faifekau ʻOtuhiva Maama Pālangi, kae ʻumaʻā e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua, Toketā Sonam Havea. Kae ʻumaʻā e kau faifekau, kau setuata, moutolu kotoa pē e ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē. ʻIkai ngata ʻi he lotu, kae ʻumaʻā e ngaahi nofoʻanga ʻo e fāmili pea mo e kāinga ʻi he fonua ni. Tuku atu ʻa e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi, faingamālie ʻo e efiafi ni. Muʻomuʻa ai ke talitali koe, Taʻahine Princess. Mālō e fakalaumālie lelei mo e ʻofeina ʻe he ʻOtua kuo fai ki he feituʻu na ʻi he tauhi fatongia maʻa e Puleʻanga Tonga ʻi he Puleʻanga ʻAositelēlia. Foaki ivi kae ʻumaʻā e ngaahi monūʻia kehekehe ʻo e fai fatongia. ʻA ia ʻoku ʻosi ʻi ai e ʻaho ni ke meʻa mai. ʻIo, mahuʻinga kiate koe ke feʻiloaki mo ho kakai. ʻIo, mahuʻinga kiate koe ke ke fakahinohino mo ʻōʻōfaki e kiʻi ngāue ko eni, ke laumālie lelei, ke poupou kakato ki ai. Ko e fatongia te u toki lave fakaikiiki ai, ka ʻoku mau talitali lelei koe. Muʻomuʻa atu ai pē ʻemau ʻofa mo ʻemau talamonū. ʻOfeina koe ʻe he ʻEiki, fakakoloa hoʻo fai fatongia he fonua ni. Monūʻia ai pē ʻa Tupou, Fale ʻo Haʻa Moheofo, pea fai ke tuputupuʻa. Ua, ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito, Taʻahine Faifekau Pule, Tōkaikolo ʻia Kalaisi, ʻoku faingamālie ʻi ai fakatahaʻanga ni. Naʻa mau ʻamanaki pē ko e kiʻi folau ia, ʻoku ʻikai ko ha folau ha meʻa fakalotu. Ka ko e laumālie lelei ke fakaʻatā e fakatahaʻanga ni, koeʻuhi ko e meʻa mai e Taʻahine. Pea lava ai pē mo e kiʻi ngāue fakapuleʻanga ko eni ke ʻinasi he taʻau e lotu lelei. Fai he failotu ni mo e fakatahaʻanga ni, ʻoku fai atu e fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito. Faifekau Pule Vahefonua, kae ʻumaʻā e kau faifekau, kae ʻumaʻā e ngaahi kau hiva, kau setuata, sea ʻo e ngaahi siasi, tapu e Vahefonua, pehē ki he fakaongo, Sao Tātā Niu Sauele, pehē ki he kau hiva e failotu ni, mo e Tōkaikolo ʻia Kalaisi. ʻOku ou talitali lelei kotoa pē, kotoa pē kimoutolu ʻoku lava mai, ngaahi kau hiva, kae ʻumaʻā e kāinga Tonga kotoa pē ʻoku tau fakatahataha mai ʻi he efiafi ni. ʻOku ou fiefia lahi he fakafofongaʻi ʻa e Poate Pule ʻo e Sinoʻi Paʻanga Mālōlō Fakafonua ʻa Tonga, ke talitali lelei kimoutolu ʻi he kiʻi polokalama ʻo e efiafi ni. Potungāue ʻo e efiafi ni, ʻoku ou loto pē kau faifekau ki he ngaahi kau hiva. Ka ko e mou laumālie lelei, ngaahi hiva ʻoku mou teuteu mai, fakakoloa ʻaki ʻa e kiʻi fatongia ʻo e efiafi ni. Ka te tau feinga pē ke lava ʻetau pō hiva, lava mo e ngaahi hiva, koeʻuhi kuo mou hela hono teu e ngaahi hiva makehe ki he pō ni. Kae ʻai pē ke faingamālie e kole ki he Taʻahine Pilinisesi ke ne fakalāngilangi ʻo e pō ni, ke fai ha meʻa maʻatautolu. Ke mo kole ha kiʻi faingamālie kiʻi lōloa ange ki he pule, Toketā Sione Lemoni Taufuʻi, ko e pule ia e Poate Paʻanga Mālōlō Fakafonua ʻa Tonga, ke ne hanga ʻo kiʻi fakamāʻopoʻopo mai e talanoa ngāue kuo fai he poate he taʻu ʻe fā. Pea mo fakaʻilongaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e fengāueʻaki mo e fekauʻaki ʻa e poate ʻi Tonga mo kimoutolu ʻoku ʻi muli ni. Ko e lolotonga ʻoku fai e kiʻi fakamālō, fai e kiʻi lea talitali ko eni, ʻOmai pē muʻa e kiʻi faingamālie ko eni, Taʻahine, fakamolemole ke u fakafeʻiloaki atu e fatongia ʻo e pō ni, mo hono mahuʻinga. Pea ka hili ko ia, te u toe kole ki he kau hiva ʻa e Saʻu Tātā Vahefonua, ke mou fai ha hiva. ʻE toki fakaafeʻi e Taʻahine ke fai ha meʻa, koeʻuhi ko e fatongia ʻo e pō ni. Ko e ʻoatu pē ko e faingamālie ʻa e Vahefonua ke mou hiva, ko e kau hiva fiha ʻoku ʻi hena mou hiva kātoa pē he foʻi faingamālie ko ia. Ko ʻene ʻalu pē ki he hiva ʻa e Fakaongo pea mo e Siasi Fakaongo pea mo e Siasi Niusaʻuele, pe hā pē kau hiva ʻoku ʻi hena, toko taha pe ua, ʻoku mou taimi pē ia. Pē taimi ke toka e kolo ʻa Kalaisi, kau hiva taha pe ua ʻoku ʻi hena, ʻoku mou faingamālie hiva. Ko e ʻikai ke tau toe feliuliuaki, ko ʻene tuku atu pē ko e hiva ʻa e Vahefonua, kapau ko ha kau hiva ʻe tolu, ʻai e foʻi taha, ua, tolu, nounou pē tolu ko ia, ka ko e faingamālie hiva pē ia. Ka hili e meʻa ʻa e Taʻahine, ʻe fai leva e hiva ʻa e Siasi Fakaongo mo e Saʻu Tātā Niusaʻuele, hili ko ia e kole ki he Pule Ngāue ke ne fakamāʻopoʻopo mai e ngāue ʻa e poate. ʻE mo e ngaahi fehuʻi mo e tali, tau fiemālie pē ko ia, pea fai leva e toka e kolo ʻa Kalaisi haʻatau hiva. Pea te u toe fai ha faingamālie ke fakamāʻopoʻopo ʻetau fakataha, pe fai, pe ʻikai, fai e Faifekau Pule Vahefonua ʻetau fakamālō. Pea hili ko ia ke tau hiva tuku ʻaki e Haleluia Lahi, pea fai mo e kelesi, tau ʻamanaki e kakato ia ʻo e pō ni. Ko e toki haʻu ena e poate ki ʻAositelēlia, ke nau maʻu heni pea mo Tuʻivakanō, taimi naʻe kei puleʻanga ai. ʻO fai e talanoa ki he ngaahi lao, fekauʻaki pea mo e finangalo ʻa ʻEne ʻAfio ko Tāufaʻāhau Tupou Fā ke fokotuʻu ʻi Tonga ha faingamālie mo e kakai ki he taimi ʻoku nau mālōlō ai mei he ngāue. Ko e ngāue ko ia naʻe fai leva ia maʻa e kau ngāue fakapuleʻanga ʻo ʻi ai ʻenau paʻanga mālōlō. Pea teʻeki ke ʻi ai ha meʻa ia maʻa e kakai ʻo e fonua. Meʻa pē ia ʻa e puleʻanga, pea naʻe lele mai ia ʻo faingamālie. Naʻe toki tā e ngaahi vīsone ʻa e kei Palēmia, e Tama Tuʻi ʻo e ʻaho ni, ke ʻai ha sinoʻi paʻanga mālōlō maʻa e kakai ʻo e fonua. Ngaahi pisinisi, ngaahi siasi, pea kau ki ai mo e ngaahi poate pisinisi ʻa e puleʻanga. Pea finangalo lelei ʻa e fonua kae ʻumaʻā e puleʻanga ʻo fokotuʻu ai e poate ko eni ʻoku ʻuhinga e ʻaho ni. ʻOku ua e paʻanga mālōlō ʻi Tonga, ko e taha ko e paʻanga mālōlō ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga. Kātoa kātoa kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku nau ʻi ai, ke ʻenau monūʻia ʻi ai. Pea ko hono ua eni ko e sinoʻi paʻanga mālōlō fakafonua, ʻa ia ʻoku fai ai e kiʻi folau ko eni. Pea ʻoku tauhi ʻi he poate ko eni ʻa e paʻanga mālōlō ʻa e kau ngāue kotoa pē ʻikai ngāue fakapuleʻanga. Pea fakakātoa e kakai ʻoku fakamalumalu ʻenau paʻanga ʻi he poate ko eni ʻoku ʻi he 10,000 tupu. Kau ngāue, pea mo e kau toulekeleka. Pea ʻoku ʻi ai e fatongia ia, ʻo tauhi e kau toulekeleka, pea mo tauhi e paʻanga mālōlō. Kātoa e ngaahi siasi. Kātoa e kau faifekau mo e kau ngāue, ngaahi akoʻanga e ngaahi siasi kātoa, ʻoku nau kau kātoa ʻi he fakamalumalu ʻi heni. Mo e ngaahi pisinisi kotoa pē ʻoku ʻikai fakapuleʻanga, ʻoku nau kau mo kinautolu ʻi he fai e ngāue ko eni. Ko ena ʻe fokotuʻu leva ʻa e kiʻi ngāue ko eni pea mau unga kimautolu ki ai ʻo kau pē he kamata e ngāue ni, pea kuo aʻu eni e taʻu ko hono fā. Ko e fakaikiiki ʻe toki fakahoko atu ia he pule ʻana ia. Ko e tefitoʻi kaveinga ko e fatongia fakafonua. Ko e fatongia fakafonua, pea naʻe kamata pē hono fakaivia ʻe he puleʻanga, pea naʻe faʻu hono lao ʻi he 2010. Pea ʻi he lao ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakafaingamālieʻi e kakai kotoa pē ʻi Tonga, pea mo e kakai Tonga ʻi muli. Ko e lao ki he paʻanga mālōlō ʻoku ne hanga ʻo fakamalumalu ʻa e kakai Tonga ʻi Tonga, pea mo e kakai Tonga ʻi muli. Ko e fakaikiiki ʻe toki fakahoko atu. Ka ko e ʻuhinga ia ʻo e folau ko eni, pea ʻoku poupou kotoa e kau taki lotu ʻi Tonga ki he kiʻi fatongia ni, pea ʻoku mau ōmi mo ʻenau lotu, pea mo ʻenau talamonū kiate kimoutolu. ngaahi siasi, kae ʻumaʻā e ngaahi kau hiva. Taʻahine, ka ko e kakai eni. Meʻa mai muʻa ʻo fai ha meʻa kiate kinautolu. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tōtōʻa ʻo e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e fatongia ki he feituʻu pongipongi mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana, mo e Sea ʻo e Poate, Faifekau Toketā Tevita Haka. Fakatapu kia Toketā Leimoni Taufuʻi, ko e Pule ʻa e Sinoʻi Paʻanga Mālōlō ʻa Tonga. Fakatapu ki he kau faifekau pule ʻo e ngaahi siasi, mo e kau taki lotu. Fakatapu ki he ngaahi siasi hono kotoa, mo e kāinga Tonga kotoa, ʻoku tau kātoa mai he efiafi ni ki feituʻu pongipongi. ʻOku ou fakafetaʻi ʻi he ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻOtua, pea tau fonongaʻia ai ʻa e taʻu ko eni. Ne u lava ki Tonga ʻi he 2015 ki he ngaahi fatongia ʻi he hilifaki kalauni ʻo ʻEna ʻAfifio. Pea ʻi he taʻu kuo ʻosi, ʻi he kātoanga ʻo e taʻu 90 ʻo e Kuini Fehuhu ʻo Tonga, Halaevalu-mataʻaho Hōneungafonua. Ne u fiefia ʻi hono fokotuʻu ʻo e poate fakafonua ko eni ki hono tauhi ʻo e paʻanga mālōlō ʻa e kakai Tonga, ʻa ia ʻoku ʻiloa ʻi ʻAositelēlia ni ko e superannuation. Pea mo hono fatongia tānaki ke tokangaekina siʻi kau toulekeleka ʻo e fonua, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e social services pe Centrelink. ʻI hoku lakanga ko e pataloni ʻi he polokalama ni, ʻoku ou afe maʻu ai pē ʻi homau ʻapi heʻeku ʻi Tonga, ke ʻaʻahi mo fakamālōʻia siʻi tōʻonga, siʻi kau toulekeleka ʻo e fonua. ʻOku ou fakamālō ki he ngaahi siasi mo e ngaahi pisinisi ʻi heʻenau ngaahi poupou ke mau kau fakataha ʻi hono fakaʻilongaʻi ʻa e mahuʻinga siʻi kakai faingataʻaʻia mo e kau toulekeleka ʻo e fonua. ʻE ʻi ai ha tangata koloaʻia naʻa ne langa ha falelotu, ko ʻene meʻaʻofa maʻa e kakai ʻa hono kolo, ʻi he kātoanga huufi falelotu fakaʻofoʻofa ni. ʻE fakatokangaʻi ʻe he kakai ʻoku ʻikai ha maama ia ʻi he ngaahi tuʻuʻanga maama kuo ʻosi fokotuʻu ʻi he loto falelotu. Ne toki fakahā ʻe he tangata koloaʻia ni, naʻe langa pē ʻa e falelotu ni ia ke pehē, ko e ngaahi tuʻuʻanga maama pē ʻe fokotuʻu. Ko e ngaahi maama te mou lava mai mo ia, ko homou ngaahi maama takitaha ʻi homou ngaahi ʻapi, ʻi hoʻomou lava mai ki he lotu. ʻE fokotuʻu leva ia ki he ngaahi tuʻuʻanga maama ko eni ʻi he falelotu. Pea ʻe toki maamangia leva hotau falelotu, ʻo lava lelei ʻetau ngaahi ouau lotu. Kuo lava hono langa ʻe heʻetau ngaahi mātuʻa ʻa e fale ko eni ʻi Tonga. Pea kuo nau siʻi toulekeleka. Pea ko kitautolu leva e fānau ʻi Tonga mo e ngaahi fonua muli, ke tau lava atu mo ʻetau ngaahi maama ʻo ʻai ki he ngaahi tuʻuʻanga maama ko eni. Pea ʻe toki maamangia, malu mo ʻaonga ʻa e fale ni ki he fāmili, puleʻanga mo e lotu foki. ʻOku ou fakamālō atu ki he Sea ʻo e Poate, Faifekau Toketā Tēvita Havea, ʻi hoʻo loto lahi mo e tauhi e lotu ʻo fokotuʻu ʻa e fale foʻou ko eni ʻo tuʻu. Pea kuo mo toe aʻu mai mo e fekau ʻo e manatu ki ʻapi. Ke mau manatua hamau ngaahi ngafa ʻi he fale kuo tuʻu. ʻOku ou fiefia ke fakaʻilongaʻi ʻa e kamata ʻo e polokalama Manatu ki ʻApi ʻa e Poate Sinoʻi Paʻanga Mālōlō Fakafonua ʻa Tonga, pea mo e tokangaekina siʻi kau toulekeleka ʻi ʻAositelēlia ni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. ia ʻaki hono huafa ko ia. Te tau sainia ʻaki hono huafa ko ia. Mo fiefia ʻiate ia. Mo fiefia ʻiate ia. Mo fiefia ʻiate ia. Mavavaʻi hoʻo fakamoʻui, matoʻo ʻa e fuka ʻi ho huafa, mo toe haʻu ʻi ki Saione, falala fiefia. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi, Mātuku Peta Tukuʻaho. Tau kau lahi ʻo Tonga, ʻAositelēlia, ngaahi fonua kehe. Pea ko e pataloni ʻo e polokalama ko eni. Tapu ki he Sea, ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu muʻa ʻi he tala fakatapu kuo fai ʻe he Sea, ʻo atu ʻa e talanoa ʻoku ʻomai heni ai ke fakakakato e fatongia ko eni. Muʻa ai ʻoku ou kau fakataha pē fakamālō ki he ngaahi hiva mālie. ʻOku lele mai ʻoku ʻi ai pē mau kau hiva, ʻa e fefeka ko, ʻoku ʻi ai e vitiō ʻe hulu ʻi he ʻosi ʻa e slide ko ē. Ko e mai muʻa e Taʻahine Pilinisesi, ko e kau hiva, ko e kau toulekeleka kātoa ʻi Tonga, Vavaʻu, ʻi Niua, ʻEua, Haʻapai pea mo Vavaʻu. Pea ʻoku mahiki pē ʻa e hiva e pō ni, ke mau mo ia tā, ki he ngaahi ʻaho ʻoku nau ō ange ai, ke maʻu ʻenau meʻaʻofa, ke nau sio mai kiate kimoutolu. Taʻahine Pilinisesi, ʻoku ʻi ai e fakamālō atu pē mei he motuʻa ni. Ko eni e fekau naʻa ke meʻa mai ke u ʻalu ʻo fokotuʻu ʻa e ngāueʻanga ko eni, ʻosi ʻene taʻu ʻe fā. Fakamolemole atu ngaahi lōloa e taʻu ʻe fā, ke u lele mai ke fakahoko atu e ola ʻo e ngāue naʻa ke meʻa mai ke u ʻalu ʻo fokotuʻu. ʻOku moʻoni pē ia ʻoku fiemaʻu pē ha taimi ʻa ʻAositelēlia ke ʻalu ʻo fai e ngāue ko eni ʻi Tonga. ʻA ia ko e talanoa ʻoku mau ʻomai mo ia ʻi he pō ko eni, ko e talanoa ʻo e polokalama ʻo e Manatu ki ʻApi. Ko e polokalama ia kuo tuʻutuʻuni ʻa e poate ke fai ʻaki ʻa e ngāue ko eni. Pea hangē ko ia ʻoku ke meʻa ki ai, ko e taha ia ʻo e fatongia ke fokotuʻu ʻa e ngāueʻanga ko eni ʻi Tonga. Pea ʻoku toe kau ai pea mo e ngaahi fonua muli. Kuo ʻosi kamata ʻa Nuʻusila, ko e aʻu mai eni ʻa e polokalama ko eni ki ʻAositelēlia ni, ko e polokalama ʻo e Manatu ki ʻApi. ʻA e Poate Sinoʻi Paʻanga Mālōlō Fakafonua ʻa Tonga, pea mo e polokalama ko hono tokangaekina ʻo e siʻi kau toulekeleka. Ko e tefitoʻi fatongia lalahi ʻe ua ʻo e potungāue ko eni, ko e sinoʻi paʻanga mālōlō fakafonua. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa ʻi ʻAositelēlia ni ko e Super. Pea ko e polokalama hono ua, ko hono tokangaekina ʻa e siʻi kau toulekeleka. ʻE kamata e polokalama ko e polokalama ki hono tokangaekina ki he sinoʻi paʻanga mālōlō, pe ko e penisoni, naʻe kamata e penisoni ia ʻi he Puleʻanga Tonga ʻi he 1915. Ko e lao penisoni ia naʻe kamata ʻaki ʻi Tonga. Pea fakatokangaʻi he puleʻanga ʻoku ʻalu pē taimi ʻoku tokolahi ange kau ngāue. ʻIkai ke kei lava he puleʻanga ia ke ne mafua ʻa e ngaahi totongi ʻo e paʻanga mālōlō, nautolu te nau foaki mālōlō. Ko ia naʻe fokotuʻu leva ʻa e founga foʻou ko eni, kamata ia ʻi he ʻaho 1 ʻo Siulai 1999. Pea paʻanga ko e motuʻa ni naʻe fekau ke ʻalu ʻo fokotuʻu ʻa e sinoʻi paʻanga ko eni he 1999. Kuo aʻu mai ʻa e sinoʻi paʻanga ko eni he taimi ni ki he 180 miliona ʻi he taimi ni. Pea ʻi he 2011, tui ne taimi ke u foki Tonga ke fokotuʻu ʻa e ngāueʻanga foʻou ko eni. Kuo aʻu mai eni ki he taʻu hono fā, ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi he 34 miliona ʻa e silini ko ia. Ko e fatongia ʻo e tānaki mai, ko hono tokangaekina ʻa e siʻi kau toulekeleka. Naʻe ʻomi fakatouʻosi ʻa e ongo fatongia ko eni he finangalo ʻEne ʻAfio Tupou Ono ke fokotuʻu ʻa e ngāue ko eni ʻi he 2012. Ko e taumuʻa ʻo e fokotuʻu e ngāueʻanga ko eni, hangē kuo lave ki ai e Sea ʻo e Poate, ko e fai ke fakasiʻisiʻi ʻa e masiva ʻi he toulekeleka. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ʻi ai ha sinoʻi paʻanga ke fakatupulekina, ke ne tokoniʻi ʻa e langa fakalakalaka ʻa e fonua mo e langa fakaʻekonōmika ʻi Tonga. Ko e taha ia e palopalema naʻa mau feʻao mai mo ia he ngaahi taʻu lahi, ko e ʻikai ke ʻi ai ha silini feʻunga ke fai ʻaki e langa fakalakalaka ko eni. Mou laveʻi pē ʻi ʻAositelēlia ni ko e paʻanga lahi taha ia, tuku kehe e ngaahi paʻanga ʻa e puleʻanga mo e ngaahi pisinisi lahi, ko e ngaahi paʻanga ʻo e Super. Ka ko eni kuo aʻu ki Tonga ʻa e tefitoʻi ngāue ko eni. ʻI ai pē hono lao, kamata ia ʻi he 2011, pea pehē pē foki pea mo hono ngaahi tuʻutuʻuni. Ko e fatongia ki heni kuo ʻosi ʻi ai pē hono lao ke maluʻi. Ke maluʻi e malu ʻo e paʻanga, pea mo kinautolu ʻoku nau kau ʻi he ngāueʻanga ko eni. ʻOku ʻi ai pē homau ʻuluʻi ʻōfisi. Ko e ʻuluʻi ʻōfisi eni ʻo e potungāue ko eni, hoko atu pē ki he Kolisi Kuini Sālote. Mau ʻōfisi ʻoku tuʻu ʻi he Kolisi Kuini Sālote. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi ʻōfisi kātoa ʻo e Taʻahine Pilinisesi, hangē ko ena naʻa mou lave ki ai, kamata mei Vavaʻu, ko e ʻōfisi ʻi Vavaʻu, naʻe ʻi ai pea mo ʻōfisi ʻEua, ʻi ai pea mo ʻōfisi Haʻapai, pea mo e ongo Niua. ʻOku kakato kātoa ʻa e ngāueʻanga ko eni ʻi Tonga kātoa. ʻOku ʻi ai ʻa e Poate Pule. Ko e Poate Pule ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e faʻunga lalahi ʻe tolu ʻo e ngāueʻanga ko eni. Ko e ngaahi siasi, ngaahi pisinisi lautohi, pea mo e ngaahi poate ʻa e puleʻanga. Pea ʻoku nau hanga ʻo fili mai ha toko ua, pea mei he ngaahi kautaha ko eni, pea mo ha taha ʻoku taukei, fakanofo ia he Sea ʻo e Poate. ʻA ia ko e Sea ʻo e Poate, talu mei he 2012, ʻo aʻu mai ki he lolotonga ni, ko e Sea ʻo e Poate ʻa e Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Ko e kau poate eni. Ko e tokoua ʻi ʻolunga, ko e sea ʻo e poate, Faifekau Tēvita Koloia Havea, pea mo Lord Matoto, ko e fakafofonga ia pea mei he siasi. Hoko hake mei ai ʻa e ongo fakafofonga ena pea mei he ngaahi pisinisi tāutaha. Pehē ki he ongo fakafofonga pea mei he ngaahi pisinisi ʻa e puleʻanga, pea mo e motuʻa puʻi ʻoku fai ai e ngāue ko eni. Ko e taha e tefitoʻi fatongia ʻoku tokanga ki ai ʻa e poate, ke mau ʻoatu ʻa e fakamatala ʻosi ʻatitaʻi totonu, he taimi totonu, ʻo tufa ia ki he kau mēmipa. Ko e kau mēmipa hangē ko ena naʻe lave ki ai e sea, mau toko 11,000 he taimi ni. Tānaki mo e kau toulekeleka ʻoku toko 4,000. ʻA ia ko e ʻuluaki taʻu, 2013, ʻosi ʻi ai e lipooti ko eni, pehē ki he 2013, 14, ʻosi maau pea mo hono lipooti, 2015, ʻosi maau pea mo hono lipooti, pea mo e ngaahi fakamatala paʻanga ʻatita, pehē ki he 2016, ʻosi ʻoatu kātoa e ngaahi lipooti ko eni ki he Fale Alea ʻo Tonga, pea pehē ki he meʻa ki ai ko e ʻEiki ʻo e fonua. Ko e taha pē foki ia e meʻa ʻoku longoaʻa ai, ko e taʻemaau e paʻanga. Ka maau pē paʻanga ia, ʻe ʻikai ke toe fai ha longoaʻa ia. Ka ko ia e taumuʻa, ko e vīsone ʻoku tuʻu mai he poate, Taʻahine Pilinisesi, taumuʻa ki he fatongia ngāue ko eni, ke tufa atu ʻa e paʻanga. Ka ko e ʻuhinga ʻemau ʻi heni ke mou ʻiloʻi ʻoku malu pē hoʻomou paʻanga kapau ʻe ʻoange. Ko e vīsone, ke tokonaki ki he monūʻia, he taimi te mou mālōlō pea mei he ngāue. Mou ʻosi kau pē moutolu he ngaahi polokalama super ʻi ʻAositelēlia ni. Ka ʻoku malava mai pē pea mo e talanoa fungani pea mo hotau fonua ko e manatu ʻi ʻapi. ʻOku lava pē ke mou kau ange ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e lao kiate kimoutolu. Ko e taumuʻa ia ki ha taimi te ke poaki mālōlō ai, te ke meʻa ange ʻo maʻu atu ʻa e ola, ʻa e silini ʻoku mau tauhi kiate koe, te ke fakataha pea mo e tupu. ʻOku ʻi ai e ngaahi taimi te ke ala maʻu ai ʻa e paʻanga ko eni, ʻoku laveʻi pē ʻi ʻAositelēlia ni, te ke aʻu ki he taʻu te ke penisoni ai. Ko e meʻa ʻoku mālie ʻa Tonga, he ʻoku mau fokotuʻu pē mautolu homau taʻu penisoni. Ko moutolu ʻi ʻAositelēlia ni ʻoku mou taʻu 60. Mautolu ʻi Tonga ʻoku mau taʻu 70. Mau moʻui fuoloa kimautolu. ʻA ia ko e, kapau pē te ke ongoʻi ʻoku ʻikai ke kei lava ʻa e sino ʻoku fakatapu ke kei fakahoko e fatongia, te ke ʻalu leva ki he toketā ke ʻomai ha tohi. Ka te mau hanga ʻo totongi atu. ʻI ai pē faʻahinga ʻoku tonu ke ʻo ia ka faifekau. Ko e anga eni ʻo e talanoa ko eni, ʻo e fokotuʻu ʻo e ngāue ko eni, ʻe tō mai ʻa e pēseti ʻe 5 pea mo ho vahe, ʻe tō mai leva hoʻo pule ngāue ʻa e pēseti ʻe 5. Pea ʻoku ʻoange leva ia ke u tauhi ʻe au, ʻo ʻave leva ia ke ʻinivesi ʻa e paʻanga ko eni ke maʻu ha tupu, ʻo tali ai ki he taimi te ke poaki mālōlō, taʻu 60 ki he taʻu 70. Taʻu 60, ko koe pē te ke fili, pe ongoʻi pē ʻoku ke feʻunga, te ke haʻu leva ʻo tala mai ke ʻoatu hoʻo silini. Ka ko e 70, kuo pau pē ke ʻoatu hoʻo sēniti, ke hoko atu e nofo. Ko e anga pē ena ʻo e kiʻi fakatātā ʻo e talanoa ko ia, ʻe ʻi ai ha taha ʻoku tokotaha ngāue, tō mai pē mei he kiʻi vahe, pea ko e silini kātoa ʻoku mau ngāueʻaki, hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa e sea, ʻoku mau fengāueʻaki pea mo e Pangikē Fakalakalaka ʻa Tonga. ʻOku lava ke mau totongi atu, naʻa ku lave ki ai, ʻi he taʻu mālōlō, pea pehē ka ʻi ai ha taha ʻoku pekia, kuo pau ke totongi atu ʻa e silini ia ko eni ki he uitou, pea kapau ʻoku ʻi ai ha fakatōsiʻi ʻa e ngāue, redundancy, kuo pau ke totongi. Pea ngaahi ʻuhinga fakatoketā, pea pehē kapau te ke hiki mai ʻo nofo fonua ʻi muli, kuo pau ke ʻoatu e kiʻi sēniti ke ke haʻu ʻo kamata ʻaki ʻa e langa fonua pea mo e nofo ʻoku fai ʻi muli. Pea pehē pē foki kapau ʻe ʻi ai ha faingataʻaʻia fakapaʻanga. Ko e ʻuhinga pē eni ia kiate koe ʻoku nofo he ngāue, ʻoku ke kumi ngāue, ʻoku ʻi ai e kiʻi faingamālie ke ke haʻu. ʻE toʻo atu pē kiʻi sēniti ke totongi ʻaki e ako ʻa e fānau, kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi kavenga. ʻOku ʻi ai foki e tuʻutuʻuni ʻa e lao ke maluʻi moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku kau heni. Pea ko Ko e polokalama Maluʻi Moʻui ko eni, ʻoku tuʻutuʻuni ke u kumi ha kautaha maluʻi, ke ne hanga ʻo maluʻi moʻui ʻa e kau ngāue ko eni. ʻI heʻene vakai holo ʻa e ngaahi polokalama maluʻi ki he ngaahi kautaha, ko e silini ko ē ke u totongi ki he maluʻi ko ē kiate kinautolu, kamata he paʻanga 300. Ko e maluʻi moʻui ʻa e tokotaha ngāue. Kautaha Colonial mei ʻAositelēlia ni. Ko e meʻa leva naʻa ku fai, naʻa ku haʻu pē au ki ʻAositelēlia ni ʻo kaihaʻasi ange e founga ko eni. Pea u fai pē au ʻa e ngāue ko eni, pea mau fai pē ʻi hotau ʻōfisi. Ko e fatongia ia, ko e tāpuaki ia ʻoku mau maʻu. Tau ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e ʻilo ʻoku tau maʻu, ke ʻoange pē mei muli ni. Pea tau hanga leva ʻo fai ha fokotuʻutuʻu ʻoku taau mo feʻunga pē mo kimautolu ʻi Tonga. ʻA ia ko e kiʻi sēniti ko ē te u totongi atu, ʻe totongi ka totongi maluʻi, pe ko e premium ʻe kimoutolu ʻoku mou ʻiloʻi ʻa e founga ko eni. Ko e paʻanga pē ia ʻe 14 sēniti ʻe 4. Ke maluʻi ka pekia ha taha, ʻe totongi atu e paʻanga ʻe 5000. Ko Tonga pē taha ʻoku maʻu ai e final rate ko ē. Paʻanga ʻe 14 sēniti ʻe 4. Ka ke ka pekia. Ko hono ʻuhinga pē naʻa ku ʻi ai e ngaahi ʻū meʻa ʻoku mau tui fakalotu ai. Ko e founga ko ē ʻamautolu, ko e founga ko ē ʻa e ngaahi kautaha ko ē ʻi muli ni. Kuo pau ke tau siʻi moʻui lelei kitautolu. Ko mautolu ʻi Tonga, ka mau ka siʻi moʻui lelei, ko e tō kātoa. Ka ko e meʻa leva ʻoku fai, ʻoku tuku pē ke pule ʻa e ʻOtua. Ko e talamai pē ke ke haʻu ā, ʻoku fatongia pē ʻaʻaku ia ke totongi ki he uitou. ʻA ia ʻoku pule pē ʻa e, ʻikai ke toe ʻi ai ia ke mau toe ō ʻo siʻi moʻui lelei. He ʻoku toe lahi ʻa e ngaahi, ʻa e mamafa ange ʻa e totongi ko eni, ko e ngaahi ō ko ē ʻo siʻi moʻui lelei. Pea ko Tonga ia ʻoku ʻikai ke mau toe siʻi moʻui lelei. Mau tauhi lelei he taimi ni, ʻi ai e ngaahi polokalama he taimi ni, hangē ko ia kuo hoko ki ai ʻEne ʻAfio, ke mau hoko atu ki ai he polokalama ke moʻui lelei. Ko e konga eni e lao, ʻoku ne fiemaʻu ai ko ē ʻa kimoutolu kakai Tonga ʻoku nofo ʻi muli. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e lao, ʻe fetuʻutaki ange ʻa e ABC pea mei ʻAositelēlia ni, ko e hā ʻoku makehe ai ʻa e founga fokotuʻu ngāue ʻa Tonga. ʻOku tā ko e fokotuʻu pē, ko e meʻa pē ʻoku kehe ai e fokotuʻu ko eni e ngāue ʻi Tonga, he ʻoku toe kau mai mo e kakai mei muli. Kehe ia mei he natula e fokotuʻu ʻo e ngāue ʻo e superannuation. Ko Tonga ni, ko Tonga ia, ʻoku kau ʻa Tonga ia. Pea kuo ʻosi kamata ange ʻa Nuʻusila, ʻoku kiʻi lave ki ai ʻanai. ʻOku ʻatā pē meʻa taha pē ia ke toe kau ange. Pe ʻoku ke ngāue pe ʻikai. Ko e kautaha, ko e konga ko eni e lao, ʻoku fuʻu ʻilonga ʻaupito. ʻOku hanga e fānau ia pea mei muli ni ʻo totongi ange siʻenau ngaahi mātuʻa, ko ʻenau ngāue pē nautolu ko ʻenau finalanga. ʻIa pē mo e kau toutai, ʻia pē mo e kau ngoue. ʻOku totongi ange ia he fānau pea mei muli ni ʻo mau tauhi ai kimautolu. Ko e ʻuhinga ia ʻo e kakau mai ko eni kiate kimoutolu, ʻoku mou fekau ange. He kuo ʻosi fakamānava ai pē, pea kuo ʻosi ʻomi ʻa e ivi ko ia he lao. Ko e anga eni e fokotuʻu ʻa e taʻu ʻe fā ko eni hoko mai ʻa e tupu mai ʻa e kiʻi ngāue ko eni. Hangē ko ia ʻoku mou vakai hake ki ai, ko e ngaahi paʻanga tātānaki eni. Aʻu mai ki he taʻu fakapaʻanga kuo ʻosi, e paʻanga ʻe 7.3 miliona naʻe tānaki he taʻu ʻe taha ko ia. Ko e tupu ko ē naʻe maʻu hono invest e paʻanga. Aʻu mai ki he taʻu kuo ʻosi naʻe feʻunga mo e paʻanga 9 kilu. Ko e taʻu ni, ʻe ʻi he 1.4, 1.5 miliona. Ko e tuʻutuʻuni e poate, ko e silini ko ia tufa kātoa ia ki he siʻi account kotoa e kau mēmipa. Ke lahi pē kelesi ʻa e ʻEiki ke mau hanga ki ai. Hangē ko ē mou fakatokangaʻi, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 25 miliona, ʻi heʻene aʻu mai ki he taʻu kuo ʻosi, ko e maama ko eni mei Tonga kuo mau ʻosi aʻu ki he 35 miliona. Ka ko e paʻanga eni kuo totongi atu he taʻu kotoa pē ki he kau mēmipa, nau ō mai ʻo poaki mālōlō pea mei he ngāue, pea mo e anga ena ko e paʻanga ʻoku fai ʻaki hono fakalele ʻo e ngāue. ʻI he hangē ko ē naʻa ku lave ki ai, ʻi he taʻu kuo ʻosi naʻe toko 9000 tupu, ko e taʻu ni mau aʻu mai ko eni ki he 11,000. Ko e anga ena e paʻanga kuo mau totongi, ʻi he aʻu mai ki he 2016. ʻI he poaki mālōlō mei he ngāue, ʻoku ʻi he 340,000 tupu. ʻO vakai ange ki he pekia, ʻoku mei aʻu ia ki he 400 ʻa e totongi ko ia. Pehē pē kiate kinautolu ʻa e metikolo, mou fakatokangaʻi ki he totongi ko eni ʻi he metikolo, siʻisiʻi ʻaupito ia. ʻIlonga moʻui lelei ʻa mautolu ʻi Tonga. ʻO hiki fonua, ʻo vakai ki he migration, kuo ʻosi ʻi he 500 kuo totongi ʻe kinautolu ka nau hiki fonua mai ʻAositelēlia ni, Nuʻusila. Pea pehē pē ki he ngaahi ngāue, ʻi ai e redundancy ai, ʻe 200 tupu ia. Konga eni ki he financial hardship, ʻoku ʻi he 300 ʻa e paʻanga kuo mau totongi ki ai. Mau aʻu mai ki heʻetau kōsi, ʻi he tāpuni pea mo hono ʻatitaʻi, feʻunga mo e paʻanga ʻe 2.05 miliona kuo mau ʻosi totongi atu ʻi he kiʻi taʻu mai ko eni ʻe fā. Kiate kinautolu kuo nau poaki, kuo nau tō tau, kuo nau ʻe, kinautolu e kau tō, nau totongi ki ai. Ko e anga ena e vahevahe ʻo e ngaahi ʻōfisi, ʻi heʻene tuʻu ko eni, ʻi he aʻu mai ki he taʻu kuo ʻosi, ko e Tongatapu, Vavaʻu, lahi ena e paʻanga kiate kinautolu, pea mo e kau mēmipa. ʻOku fakatokangaʻi e fika ua hifo ki lalo ʻo tuʻapuleʻanga ʻo Nuʻusila. ʻOsi paʻanga ʻe 290,000 ʻa Nuʻusila ʻene aʻu mai he taʻu kuo ʻosi. He taimi ni naʻa mau ʻomai ko eni, ʻi he 348,000 ʻa Nuʻusila. Naʻe kamata Nuʻusila ʻi he 2015. ʻO meʻa mai ʻene taʻahine ke fakaaʻu mai ki ʻAositelēlia ni, ke tau kamata. Ko e anga ia ʻo e vahevahe ʻoku fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e lao, ʻoku fakaʻatā kiate kimoutolu e ngaahi fonua muli. Ko e maafe mai pea mo e muimui mai he taʻahine pilinisesi, ʻe lava ʻa ʻAositelēlia ni, ʻo mau hoko atu ki ʻAmelika. Ko e tuʻu ko eni ʻoku mau tānaki e paʻanga ʻe 700, māhina kotoa pē. Kuo ʻosi ofi hake ki he paʻanga ʻe 800. Ko ʻene kau ko eni ʻa ʻAositelēlia ni, kuo ʻosi ʻoatu ʻemau 1 miliona mautolu he māhina. Kau mai mo ʻAmelika. Ko e paʻanga lahi moʻoni eni, ʻe tānaki, pea ʻoku ʻi ai e fakatetuʻa ia ʻo e fonua ia. ʻOku ʻi ai e kau faifekau, ko ʻenau siʻi paʻanga tātānaki ʻoku ʻomai ko e paʻanga ʻe fā he māhina. ʻOku makatuʻunga pē he vāhenga. Ka mou fakatokangaʻi ko e hā e kiʻi sēniti ʻoku ke ʻomi ki loto ki he potungāue ko eni, ʻoku ngāueʻaki ʻa e silini ko eni ke langa e fonua. ʻOku tau kau kotoa. Neongo ko e kiʻi sēniti ʻoku ke ʻomai, ko ha paletuʻa ki ha taimi te ke poaki mālōlō ki he ngāue. Ko e kiʻi sēniti ko eni ʻoku langa ʻaki hotau fonua ʻi Tonga. Ko e fatongia hono ua eni ʻo e poate, ko hono tokangaekina ʻo e siʻi kau toulekeleka. Fakamālō ki he taʻahine pilinisesi, ko e pataloni ia ʻo e polokalama ko eni. Ko e lotu ʻa e kau toulekeleka, ʻoku nau lotua maʻu pē taʻahine pilinisesi. Meʻa maʻu ange pē ʻa e taʻahine pilinisesi, ko e kamata ʻo e ngāue ko eni he 2012, naʻe kamata ʻaki ʻi he taʻu 75. Ki ʻolunga ki he taʻu 100 tupu. ʻE aʻu mai ki he ʻuluaki ʻo Siulai, 2014, ne toe holoki hifo mei he taʻu 75 ʻo kamata he taʻu 70. Pea ko e fakalea foki ʻoku tau faʻa ngāueʻaki ʻi heʻetau ō ʻo maʻu ʻetau vahe pea mei he Centrelink, ʻoku ui pē ko e vahe. Pea kuo loto e poate ke ui ʻa e paʻanga ko eni, ko e meʻaʻofa fakahoungaʻia. Ko e vahe ke mau totongi e vahe ki siʻetau ngaahi tamai, ka mo ʻetau ngaahi faʻē, ke tau lava ʻetautolu ʻo totongi ʻa e lahi ʻo ʻenau ngaahi ngāue naʻe fai. Ko e fakahoungaʻia pē eni ʻo e ngaahi touʻanga kuo nau fai, e ngaahi taʻu lahi, taʻu 40 ki he 70, tau ʻi ha fonua ʻoku mālō, ha fonua ʻoku melino ʻa Tonga. Pea ko ia ai kuo fakahingoa ʻa e totongi atu ʻo e sēniti ko eni, neongo ko e paʻanga ʻe 65, teʻeki ke ʻi ai ha toulekeleka ʻo talamai siʻisiʻi e sēniti. ʻOku aʻu atu ia ki he taimi, taʻahine, kuo Sepitema pea mo ʻOkatopa, ʻoku fakatokangaʻi ʻe au ʻoku kei toe maʻu pē 800 ia ʻi heʻetau ʻakau. ʻOku ou toki fakatokangaʻi ko e taimi ia ʻoku toki ō mai e kau toulekeleka ʻo toho ʻenau kiʻi sēniti, ko ʻenau misinale ʻanautolu. Ko ʻenau kiʻi sēniti ko ē ʻoku nau maʻu, ʻoku nau lau ʻenautolu ʻoku special e kiʻi sēniti ia ko eni ʻoku tānaki heʻenau ngaahi peesi. He ʻoku hangē ʻoku hanga he puleʻanga ʻo fakaʻilongaʻi e ngāue naʻa nau fai. Lea ʻoku fai e kau toulekeleka, ʻe toki ʻomi pē he fānau ia ha kiʻi sēniti, ka kuo ʻosi ʻi ai pē ʻeku kiʻi misinale ʻoku tangutu mai. ʻOku ʻi ai e fakamālō ai, Taʻahine Pilinisesi, paʻanga hono nima ko eni ʻoku afe maʻu ange pē meʻa ange ʻa e Taʻahine Pilinisesi ʻo fakalahi e meʻaʻofa ʻa e kau toulekeleka. ʻE tāpuaki ia. Meʻa mai pē Taʻahine Pilinisesi ʻo afe ange homau ʻapi, feʻiloaki pea mo e siʻi kau toulekeleka. Meʻa mai Taʻahine, ko ʻemau vahe foki mo e kau toulekeleka, tuʻo taha pē māhina. Ko ʻene ʻosi pē ʻenau meʻa, ʻenau ange ko e meʻa ange Taʻahine ʻo maʻu ʻenau vahe. Te nau toe ʻasi ange pē he uike kahaʻu. ʻOku toe ʻi heni pē Taʻahine Pilinisesi. ʻO taki mo tuku mai he māhina ka tuʻu ʻo toki mai ai. Pea ko e taimi ia ʻoku nau ʻasi ange he uike ni, ʻosi pē uike ua ʻoku nau toe ʻasi ange. ʻO taki naʻa ke vahe. Naʻe ʻosi maʻu pē. Tama ʻikai, ko e ko au ia. Ko e vausia ē. Ke vakai foki ai ko koe naʻe fakamoʻoni. ʻIkai, ko e ko au ia. Ko ʻene hangatonu atu ʻana, hangatonu ki he polisi ʻo lau mai au. ʻIlo pē he kau polisi, Taʻahine. ʻI ai pē taimi, kuo haʻu pē holo. Meʻa mai Taʻahine, ʻomai leva mo ʻene kumi atu ha meʻa faitā. Mo ʻalu leva ʻo kumi e meʻa faitā, heni ʻo foki mo ia. Ko ʻenau toe lāunga pē ko e tange, huluʻi meʻa faitā ka ke sio. Ko ʻenau sio hake pē ki ai, uē, kātaki. Tāpuaki ʻa e kau maʻu hiva, siʻetau ngaahi faʻē, pea mo ʻetau ngaahi tamai. Ko e kiʻi sēniti ʻoku, ko e paʻanga foki ko eni, ko e paʻanga ʻoku ʻomai pē mei he puleʻanga. Tuku mai pē, ʻoku ma fokotuʻutuʻu pē mo e Sea, ngaahi founga ke fai ʻaki ʻa e vahe ko eni, pea naʻa pē mo e ʻofa ʻa e Taʻahine Pilinisesi. Maʻu pē meʻaʻofa ʻi he māhina kotoa pē. Ko e taimi pē ʻoku nau folau mai ki muli ni kia moutolu, ʻoku kiʻi taʻofi. He ʻoku ou ʻilo au ʻoku lahi ange ʻenau sēniti ʻoku maʻu ʻia moutolu. ʻOku aʻu pē ki ha kakai ʻoku maʻu ʻenau pepa nofo fonua. Faʻa ʻasi ange kau toulekeleka mei ʻAositelēlia. Meʻa pē ʻoku ʻikai ke nau ʻasi mai heni. Talamai pē ʻoku nau kau he vahe. ʻOku taku lahi ange hoʻomou sēniti ʻAositelēlia. Tuku mai pē kiʻi sēniti ko eni ke siʻi vahe ai siʻetau kau toulekeleka ko eni. ʻA ia ʻoku moutolu ke haʻamou pepa nofo fonua. ʻOku kātaki lahi ange pē hoʻomou sēniti heni. Tuku pē siʻi kiʻi paʻanga ʻe 5. Ke mau vahevahe ai mo siʻi kau toulekeleka. Pea ʻi heʻene siʻi vahevahe siʻetau kau toulekeleka, ʻo 3,900 ʻe maʻu mai kia Taʻahao Tonoa Sune, ʻEua, Haʻapai, Niuafoʻou, Niuatoputapu, Tapu pē ki Vavaʻu. ʻE vahevahe ʻena ʻi he anga honau taʻu. Naʻa mau kamata, naʻe ʻi ai e toko fitu mahalo naʻa nau ʻi he taʻu 100. ʻO aʻu mai ki he taʻu kuo ʻosi, ko e toko taha pē ʻoku ʻi he taʻu 100 tupu. Ko e anga ena ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e taʻu motuʻa, ʻetau ngaahi tamai, ʻetau ngaahi faʻē, ʻoku mau fai fatongia mai mei fakatonga. ʻE fakamālōʻia ia ʻo e pō ko eni. Neongo e ʻeiki siʻi ʻa e Feituʻu na Taʻahine, ʻa e fonu ʻa e Feituʻu na he ʻofa. Ke afe maʻu ange pē ho kau toulekeleka, pea mo e meʻaʻofa ʻi he taimi kotoa. ʻOku faitōnia ʻa e kiʻi ngāue ko eni ʻe he ngaahi siasi, kau mai ngaahi pisinisi. ʻOku ʻosi ʻi ai kaati foki e kau ID card e kau toulekeleka. ʻOku ʻi ai e meʻa mālie, ʻoku ou toki fakatokangaʻi e kau toulekeleka lahi, kuo nau toe foki ʻo toʻo peesi. ʻOku ʻi ai e meʻa mālie ʻoku ou toe fakatokangaʻi Taʻahine, ʻoku toe vāofi ange ʻa e fanga kui, fanga fakatapu, pea mo e fanga makapuna. Ko e ʻaho vahe pē, mau fakatokangaʻi mai, ko e kui, muimui ange mahalo ko e fanga makapuna mahalo toko nima pe toko ono. Ka ʻoku pā ngofua e kau ʻa e fakavakapuna he vaipui ʻa e Tuʻi. Ko e tāpuaki ia ʻo e ngāue ko eni ʻoku fai ko eni. ʻOku toe talanga ai ʻa e feʻofoʻofani ʻa e fāmili. Pea toe foki ai ʻa e kau toulekeleka tō peesi. ʻOku nau toe moʻui fuoloa ai. Māhina kotoa pē ʻoku ou vakai mai, nau ngaahi fofonga ʻoku nau ʻoange ʻa ʻene ko hotau ʻapi ʻo maʻu ʻenau meʻaʻofa. Ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai ko e fakafetaʻi, mo e fakamālō. ʻEne ʻAfio kae ʻumaʻā e Puleʻanga Feituʻuna. ʻA e ʻofa ko ia, naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau teitei ʻiloa ʻenau kau ʻi he ʻofa ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e foʻi vitiō. Vitiō ko eni he 2012 ma kai holo pea mo e Sea ʻo tufa, ʻo fai ʻa e vahe ʻo e meʻaʻofa ko eni. ʻAlu aʻu ki Niuatoputapu, Niuafoʻou, ʻū ʻotu motu ʻi Haʻapai. Ka lea foki ʻa e Sea, ʻoku ou toki aʻu pē ki he kau toulekeleka ke fai ha lotu haʻanau pekia. Ko e taimi ko eni ʻoku tau ʻave ai ʻa e meʻaʻofa ko eni. Ko e faingamālie kiate au ke fai haʻanau lotu mo ʻuma kiate kinautolu. Tāpuaki ia, ʻa ʻene ʻuma aʻu pē ki Niua, pea mo Niua. Kae ʻumaʻā e ʻū ʻotu motu ʻi Haʻapai, heka vaka. Ke aʻu pē ki he kau toulekeleka ke ʻave ʻa e meʻaʻofa ʻa e Feituʻuna. Tuku pē muʻa ke mou taʻine ke meʻa ki he polokalama ko eni, ʻoku aʻu mai ai pē ʻi hoʻo toutou afe ange hotau ʻapi pea mo e meʻaʻofa. Kole fakamolemole, ʻi he ngaahi vitiō ko eni ʻoku ʻi ai siʻetau ngaahi tamai, ʻetau ngaahi faʻē, kuo nau muʻomuʻa atu, kae pē ʻasi pē ke mou vakai pē kiate kinautolu. Ko e anga eni e fatongia ʻo e ngāue, ke meʻa mai taʻine ke fakahoko fonua, mo e fakaetonga, maʻu mai pea mo e talanoa fungani ko eni. Mālō. Kole ke afeitaulalo kae fakatapui atu muʻa e kamataʻanga ʻo e polokalama. Pea ʻoku mau kole ke ʻoua naʻa ngata hē kae hokohoko atu ki he kahaʻu. Te mau feinga pē homau lelei taha ke mau hangē ko e kiʻi manupuna ko eni ʻo tātānaki mai ki homau siʻi. Siʻi kau toulekeleka, ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō mei he puleʻanga ʻo ʻEne ʻAfio, houʻeiki ʻo e fonua, kau taki lotu mo e kakai ʻo e fonua, ʻa e fakamālō loto houngaʻia kiate kimoutolu hono kotoa. ʻOfa ke lakalaka ʻi monū ai pē hoʻomou fai fatongia. Koloaʻia mei langi ʻa e fatongia ʻoku mou fai maʻa e kakai. ngāue ko e puleʻanga. Ngata ai ko hono taʻu 97 ko eni, ko au ʻa e foha lahi, ko e taʻu 75. ʻI he taimi ni, ʻa ia ʻoku ma kau fakatouʻosi ʻi he vahe ko ē ʻo e faingamālie mo e monūʻia ko ē. Ko e vahe Houma. Vahenga ʻAteiho. Maʻu atu ko e tangataʻeiki ko eni ko hono taʻu 100 ia. Pea fai ai pē ʻene lotu hono taʻu 100. Mai hawa maʻu ē. Sound system. Ko e lea ko e ongo. Sai pē naʻa fai kai mate. Nei ko eni ko e taʻu 99. ʻAlu atu pē pea fai ai pē mo ʻene lotu. Uesia, ke muʻa fai ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. ʻIkai ha ʻamanaki te mau aʻusia ha meʻa pehē. Kui Haini pea mo Felemea. Nau ʻalu pē mo e polisi. Fai ngaahi kole pea. ʻAi e ua eni, ka hoa kātoa. Kātaki pē ko e lea, ke homo mai. Fakafetaʻi ai hoʻo laumālie. Hoko ai e loto Niua kotoa pē. Mai ʻofa ko eni. ʻIo, tokolahi. Lolotonga e tō e afā ʻi heni, ʻalu ʻo tufa e vahe kau tō e vahenga Haʻapai. Tokua naʻe fieinua ʻaupito ha kiʻi manupuna. Pea ʻiloange naʻa ne vakai ki ha fuʻu sioki, ʻo ne puna fiefia ki ai. Kae tā naʻe siʻi ʻa e vai, pea neongo ʻene feinga, ka naʻe ʻikai te ne lava ai. Kae ʻiloange naʻa ne sio ki ha fanga kiʻi maka, ʻo ne toʻo mai e taha ʻo lī ki loto ki he sioki. Pea toʻo mai e taha ʻo toe lī ki loto ki he sioki. Pea toe toʻo mai mo e foʻi maka ʻo ne lī ki loto ki he sioki. Pea faifai pea aʻu ʻa e vai ki he ngutuʻi sioki, ʻo ne inu ai ʻo fiefia. ʻOku tupu he faingataʻa ʻa e fakakaukau. Ka ko e anga eni ʻemau ngāue. Masiva au ke u maʻu ha lea ke fai fakamālō, fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. fakakoloa moʻui, mo ne foaki kelesi, mo foaki tāpuaki, ʻomi koe ke toe ʻaʻahi mai ki heʻetau kiʻi ngāueʻanga ni. Pea mau fiefia mo fakafetaʻi ai. Pea na Lupe Pahulu, pea mei Folaha, mei taʻu 99. Sai pē ko ʻena pulanga. Pea mo Sepiuta Pea, mei he fanga Pilolevu, taʻu 92. Meʻaʻofa makehe nai ʻa e taʻane Princess Tofa makehe. Mo Lope Taufa, mei Hunga, mei taʻu 88. Leka ko nai Tonga. ʻI ai ha lea moʻua, fakamālō pē hoʻomou lava mai. Ko e maumau pē ha kiʻi monū, pea te mau toki aʻu mai leva ki ʻapi ni kiate kimoutolu. Ko eni ʻa e toʻutangata ʻoku hū ki he ʻAfiona. Ko kinautolu eni ʻa e kakai ʻoku kumi ki ho māʻoniʻoni. He ʻikai te nau lata heni, kae ʻoua leva ke nau mamata ki he fofonga ʻo e ʻAfiona. Te nau toki lata ai ʻo fafili, ko hono ngāue ʻoku nau fai mei taimi ki ʻitāniti. ʻAi, ko e ngata ē ʻo e talanoa fungani ʻo e manatu ki ʻapi. ʻO lava mai mo ia. Mou vakai pē ki he polokalama ʻo e ngāue ki he paʻanga mālōlō ʻoku ua hono fatongia. Ko eni ʻa e puleʻanga, mo e ʻofa ʻa e Taʻahine Pilinisesi. Sēniti kotoa ʻoku afe ai. ʻE toe meʻa ange pē ʻo foaki maʻa hono kakai. Lava ia ʻa e fatongia hono ua, pea mo e fatongia ʻuluaki ʻo e ngāue, meʻa mai Taʻahine ke fakahoko ʻi Tonga. Maʻu mai mo ia, ko koe. Ke meʻa ki ai, maʻa e vahefonua, pea mo e kakai ʻo e fonua ʻi ʻAositelēlia. Mālō ʻaupito. Ka tā ia ne fehuʻi, taha pe ua. ʻI he fakamatala kuo fai. Mālō. ʻIo. Fakamolemole ka hūfanga atu he fakatapu. Fakafetaʻi ʻi he ngāue lahi mo e ngāue lelei kuo. Meʻa kehe pē toketā. Taʻu ko eni ʻe fā naʻe ʻi ai ha taha naʻe fakafoki ʻene vahe ko ē ke fiemaʻu. Ko e taʻu ʻe fā ko eni, ko e tali pē mo e fakafetaʻi. Mālō tō maʻu ʻenau vahe, ʻenau fakafetaʻi, fakamālō ʻenau kau. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne ʻoange, fakafoki ʻene vahe, maʻu e monū ko eni. ʻI ai ha, ʻe ui, taha foki ʻo e ngaahi fatongia ko ē ʻoku ou lave ki ai, ko au pea mo e mou laveʻi ʻa Nuʻusila, kuo ʻosi aʻu ʻa Nuʻusila ia ki he tolu kilu tupu ʻa ʻemau fengāueʻaki. Laumālie lelei pē Taʻahine Pilinisesi, hono ʻōfisi, ko ia ʻe fakahoko mei ai ʻa e fatongia pea mei ʻAositelēlia ni. Pea pehē pē ki he ʻōfisi vahefonua pea mei Senē ni, fai ai ʻa e fengāueʻaki. Fakamālō atu Taʻahine. Pea ko e ngaahi foomu, kae ʻumaʻā e ngaahi ʻū ngāue ko ia, ke tau fengāueʻaki pē, pea pehē ki he ʻōfisi ʻo e Taʻahine Pilinisesi, Leonatasi Kuluni, fai ai e fengāueʻaki ʻi he lēsisita moutolu. Kau faifekau ʻoku nau ngāue ʻi Tonga, nautolu ʻoku nau kau ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e lao. Neongo pē ko e tuʻutuʻuni ko eni ʻoku lao ia. ʻOku ʻi ai pē ngaahi pisinisi ʻoku, mo e ngaahi siasi, ʻoku mau talanoa pē. Mau ʻiloʻi ko e sēniti ko eni ʻoku totongi ko eni, toe tō pē mei he ngaahi fatongia ʻo e siasi. ʻOku mau talanoa pē, ka faingamālie pē taʻu ni. Ka ke ongoʻi pē ʻoku faingatāmaki, tau toe fakatatafe pē ki ha taimi ʻoku ʻi ai e lao. ʻOku ʻikai ke mau hanga ʻo fakamālohiʻi e lao. Tuku pē ki he ivi ke nau haʻu. Kei toe lahi, kei toe ʻa e pisinisi ia ʻe 500 tupu ke nau kau mai. Ka mau ʻilonga pē foki ʻa e mau tuʻunga fakapaʻanga. ʻAlu pē taimi, meimei ko e uike kotoa pē ʻoku lēsisita mai ʻa e meimei ka valisi ki he 100 tupu. Ko ʻema fatongia pea mo e sea, ke langa e fale ko eni ke malu. Langa e fale ko eni ke lava ke mau ʻoatu e fakamatala totonu kiate kimoutolu he taimi totonu. Ka ko e ivi ʻo ʻetau fengāueʻaki, ʻo ʻetau fefalalaʻaki, ʻe fai ʻaki ʻetau ngāue. ʻUhinga ia ʻoku ʻomai heni ai, ʻomai e talanoa fungani ko eni kiate kimoutolu. Lava pē ʻo tānaki neongo ʻemau masiva ʻi Tonga. Ke ʻi ai ha sēniti ʻe fai ki ai ha fakatetuʻa, taimi te tau poaki mālōlō mei he ngaahi ngāue. Ngaahi foomu ʻe fai ki ai e ngāue, ko e fānau, kiate kimoutolu ngaahi fānau. Ko e mātuʻa ko ē ʻi Tonga, ʻo hangē ko e fakatātā he lao, ko kimoutolu te mou totongi ange ʻoku ui ʻa e kiʻi scheme ko eni ko e top up. Ko e totongi ange kiʻi sēniti. Ko e kiʻi paʻanga 100 ko ē te ke lī ange mei heni. Paʻanga 500 tupu ʻi Tonga. Hū ki he kiʻi sēniti ʻa hoʻo tamai, kae ʻumaʻā hoʻo tangataʻeiki, kae ʻumaʻā hoʻo fineʻeiki, fakatapu. Taimi te ne poaki mālōlō, ʻosi ai pē ʻene kiʻi sēniti. Ngaahi meʻa ʻoku mau fakatokangaʻi Taʻahine. Talanoa ko ē ʻoku fai holo heni, ʻoku ʻi ai ʻa e fakafaingataʻaʻia lahi he fānau ia, ʻa e lī ange sēniti ki Tonga. He ko ʻene tau ange pē ʻana ko ʻene ʻosi ʻana ia. Ngaahi fatongia. Ko e sēniti ʻoku mou ʻoange kiate kimautolu ʻoku tauhi ia. ʻOku tauhi ia ki ha ʻaho te ke toki poaki ai mālōlō mei he ngāue. Pea totongi atu ia kiate koe. ʻOku fakatātā ko eni ko e Siasi Uēsiliana. Naʻe kamata ʻoku ʻi ai pē ʻenau scheme. Naʻe kamata ʻi he kiʻi vahe ʻo e taimi ko ia pe naʻe aʻu ʻo 1000, pe naʻe paʻanga fiha. ʻI he ngāue he fuʻu taʻu ʻe 60 tupu ki he taʻu ʻe 70. Mau kamata mai he taʻu ʻe fā ko eni, kamata e vahe ʻa e kau faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana. ʻI he taʻu kuo ʻosi ʻoku nau ʻosi aʻu ʻo vahe paʻanga 17,000 ʻi heʻenau poaki mālōlō. Sānuali taʻu ni, naʻe totongi ai ʻa e faifekau naʻe paʻanga 25,000. ʻOku makatuʻunga eni he tupu ʻoku mau hangē ko ia kuo mou vakai ki ai, ʻo e tuʻutuʻuni ʻa e sea mo e poate, vahe kotoa e sēniti ia ko ia. ʻI ai e sēniti ia ʻe tuku ia au. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko e lotu. Toe tō hifo ha ʻuha mo ha koloa. Ko e anga ia ʻo ʻetau ngāue ia. Sēniti ʻoku maʻu heni, ʻoku tufa kotoa kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou fakaʻamu, ko e toʻo pē hoku nima mei he silini ʻoku tufa, ʻe haʻu e ʻatita ʻo sivi. Ko e anga ia ʻetau ngāue he lotu. Mou ʻiloʻi pē ʻa e ngaahi fatongia ʻoku fai, ʻoku haʻu ai e kakai ʻi he fengāueʻaki ko eni ʻoku malu. ʻE ʻi ai ha ʻapi ʻoku tuʻuloa, ko e ngāueʻanga eni ʻe lahi taha ʻi Tonga. Ka ko e fakatetuʻa ia ʻa Tonga, ʻe makatuʻunga ia ʻi he ngāue ko eni. Mou laveʻi pē ʻa e supa eni. Ko e ngāueʻanga ko eni, ko e fale ia ʻe tuʻuloa ʻi he taimi. Ngāue ʻoku fai ʻe he sea kae ʻumaʻā e poate, langa ʻa e ngaahi makatuliki ko eni ʻoku mālohi. Ko e ngāue pē ʻe tuʻu mei ha fale tuʻuloa. Pea fehuʻi. ʻAlu ko mai. Ko e lave ko ē ki he supa, ko ʻAositelēlia foki, ʻoku makatuʻunga e toʻo ko ē ʻete sēniti ki he supa mei heʻete vāhenga. Ko ia. Ē, pea ʻoku toʻo ai pē sēniti ʻe 5 pea top up leva ʻe he kautaha. Ko e fehuʻi pē, ko hangē ko eni ko ē ʻoku ua te mau supa heni, te supa ʻi Tonga. ʻOku ʻi ai hamou paʻanga, hamou paʻanga ʻoku mou pehē ko e meʻa ia te mau ʻoatu ki Tonga ki heʻemau supa. Pehē nau sio ki he paʻanga ʻe 14 mo e sēniti ko e ʻinisiua ia. Ē? Ko e paʻanga Tonga pē ia, paʻanga 14 mo e sēniti. Ko e paʻanga maluʻi ia, ko e paʻanga Tonga. Paʻanga Tonga 14, Ko ia. Paʻanga maluʻi. ʻOku mamaʻo ʻaupito ke fetongi paʻanga ko ē mo ʻAositelēlia. Ka ko e hā e foʻi sino paʻanga ʻoku mou fiemaʻu mai kia mautolu ko heni ke mau ʻoatu fakamāhina, fakatatau ki he fiemaʻu ko ē meʻa. Pe ko e saving ʻoku te ʻoatu kia moutolu, ʻo ʻai ia ko e mau supa. Ngāue ki Ko ia. Fakaikiiki mai. Ko e hangē ko ē naʻe ʻasi pē ʻanenai. ʻOku tatau pē, ko e fokotuʻutuʻu ko eni ʻoku fai ko eni, ʻoku ngāue pē au ia system ʻa ʻAositelēlia ni. Ko e peseti ʻe 5 pea mei hoʻo vahe, ʻe totongi mai pea mei hoʻo employer e peseti ʻe 5. Pea ʻoku ʻoange leva ia kiate au ʻa e sēniti ko ia. Ko e hā pē lahi ko ē hoʻo vahe, ʻoku fika mei ai ʻa e peseti ʻe 5. Tau ʻatā pē ke toe lahi. Ia penisoni ka ʻoku fiemaʻu ia ke toe lia pē ʻa e sēniti ʻana ʻi Tonga, ko eni foki, kamata pē ia vahe ia ʻa e tangata supa, ʻi he taʻu 55 ʻo fai ki he supa. ʻO ʻikai pē, ʻa e malava pē ke ne toho mai pē, ko ia, ke ʻomi toʻo fakakonga mai pē. Ko ia. Pea ka kapau ʻoku ʻi ai ha taha ia ʻoku penisoni, ʻoku penisoni ia heni. Ko ia. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke tokoni atu ki he ngāue ko eni ʻi Tonga. Mālō. Meʻa, ʻe anga fēfē leva, ʻa e pehē te u toʻo atu ha paʻanga ʻe 40 ha māhina, ʻoku mou lava pē ke mou tali ʻa e tokotaha penisoni, ka ʻoku fie tokoni ki he ngāue. ʻOku fakaʻatā ia he lao, hangē ko ē ʻoku ou lave ki ai. Ha taha pē ʻoku fie tokoni ke ʻai haʻane sēniti. Ngāueʻaki ʻa e ngaahi mātuʻa he taimi ni kuo maau e fānau ia heni. ʻOsi kamata ʻenau fakatukutuku ange ʻenau kiʻi sēniti ʻanautolu kiate kimautolu. Ki he taimi te nau foki ange ʻanautolu ki ʻapi. Ka ʻoku ʻi ai ha fika ʻoku mou ʻomai? Ko e fika ko ia ʻoku ʻikai. Tuku ʻataʻatā atu pē kiate koe, ko e hā e lahi taha ʻa e sēniti te ke ʻoange. Ko e taimi ko ē te ke ʻoange ai, mau tali fiemālie. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fika ia pehē mau tuku mai ki ai. Ki he kau penisoni. Ki he kau penisoni. Ki he kau ngāue peseti ʻe 5. Tatau pē mo e kau penisoni. Tatau mo e kau ngāue, mo e penisoni. Mo e kau ngāue, mahino. Mo e kau penisoni, ʻatā pē kinautolu. Ko e taha foki e meʻa mālie ia ʻi Tonga, ʻoku ʻi ai e kau penisoni ia ʻoku nau penisoni. Ko ʻenau ʻalu pē nautolu ko ē ki he taʻu ko ē te nau penisoni ai ke maʻu e sēniti. ʻOku ʻikai ke ʻoange ʻo maʻu e vahe. Ke toho ʻa e paʻanga penisoni. ʻOsi ʻiloʻi foki ʻe ia, ʻe haʻu e fāmili ia ʻo ofi mai, ko e ʻosi ia e kiʻi sēniti. Mai leva leva, toe fakahū pē ia hena tuku hena. Mau toe tauhi pē mautolu. Ko e interest ko ē ʻoku mau totongi ko e peseti ʻe 4.15 hangē ko ena mou vakai. Ko e māʻolunga taha ia ʻi Tonga ia. Pea ko e toe taha, ʻoku ʻikai ke tax kimautolu ia. Ko e silini kātoa ʻoku ʻoange, so ʻoku kehe pē ʻa Tonga ia. Pele ʻa Kelesi. ʻOku ʻikai ke tax ʻa Tonga ia. ʻO maʻu ko ē hoʻo penisoni, mo e sēniti ko ia, ʻoku ʻikai ke tukuhau ia. ʻE ʻalu ange pē ʻo maʻu kakato mai. Ko ia kehe ʻaupito pē ʻa Tonga e fokotuʻutuʻu ko e tau. Ko e fokotuʻutuʻu ena ʻoku ʻoange ni pē mei he fokotuʻutuʻu ʻa ʻAositelēlia ni, mo fatongia pē ʻAositelēlia ni. Ko hono tukuhauʻi ʻoku fuʻu lahi ʻaupito. Ko Tonga, ʻoku ʻikai ke mau hanga tukuhau. Tuku pē ke ke toki ʻalu foaki ʻo ke hoa misinale. Pea, ko ia. Te fakamanatu mai he Sea ko e meʻa ko ē naʻe ʻuhinga mai ki ai ko e voluntary, ē. ʻOku fakaʻatā, ʻa ia ko ē naʻe lau pē ki ai he lao ʻanenai. ʻOku fakaʻatā ia ki ha taha pē ia ke kau ai. Mei muli, kau mai Tonga, ē ko e ʻatā ʻaupito ē ka ko e fetuʻutaki ange pē, ka fakafonu ʻo foomu, fakakakato ʻaki e ngaahi fatongia ko ia. Pea te u ʻomi hoʻo fakamatala paʻanga kiate koe. Pea ko e maluʻi moʻui, mau anga fakakakato pē mo ia, pea mei Tonga. Mālō. Tulou atu ʻi he Taʻahine Pilinisesi, Taʻahine Pilinisesi ʻa e Poate, kae ʻumaʻā e taulaʻeiki. Ko u fanga pē fakatapu, kae fai atu e kiʻi fehuʻi. Pea ko e fehuʻi ʻoku konga ʻe ua, fakamolemole pē ko e ʻuluaki pē ko ʻeku fehuʻi pē fekauʻaki pea mo e maluʻi moʻui, pe ko e life insurance, ko e ʻuhinga ko e founga ko ē ngāueʻaki ʻi ʻAositelēlia ni, kapau te ʻai, ʻoku te ngāueʻaki e maluʻi moʻui, ko e ngaahi kautaha, ko ʻene kakato pē māhina ʻe 12, pea malava leva ke, ka ʻi ai ha pekia, pe ko te pekia, pe ko te mālōlō, pea malava leva ke totongi mai ʻa e, ko e hā e amount ko ē ʻoku pay out ko ē ʻe he kautaha insurance ko ia. Pea ko ʻeku fehuʻi pē, pe ʻoku fēfē nai e founga Tonga, pe ʻoku tatau pē mo ia, ʻo kakato pē māhina ʻe 12, pea malava leva ke pay out ʻa e amount ko ia ko ē ʻo e cover ko ia. Mālō ʻaupito. Ko Tonga kapau te ke totongi pē ʻo ke kamata he ʻaho ni, ka ke pekia ʻapongipongi, ʻe totongi atu ko ē kuo ke ʻosi kau ko ia. Ko e tali ia ki he māhina ʻe 12. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ia ko ʻenau kiʻi sēniti ko ē naʻe totongi ange, ʻoku paʻanga pē ia ʻe 500, kae siʻi tō tau. ʻE totongi ange paʻanga 5000 ia. Totongi. ʻOku totongi pē ʻa pē ko ia. Ko ʻene maʻu ko e kiʻi sēniti, neongo ʻoku siʻisiʻi ʻoku paʻanga ʻe 5000, ka ko e mau kamata mo e tuʻutuʻu ko eni, ke tokoni pē ki he faʻahinga. Ke kamata ai. Mau kamata ko eni ʻe 5000. Pea ko e 5000 ko eni ʻoku tatau kātoa pē, pe lahi ʻo vahe, pe siʻisiʻi, tatau kātoa pē 5000 ko eni. Maʻu mai pē tohi pekia, ʻe aʻu leva e uitou mau totongi atu. Kapau ko e pekia kuo ʻosi maʻu hoa, ʻe totongi ange ki he hoa. Kapau kuo pekia e hoa, ʻe tufotufa tatau he kiʻi fānau. Maʻu pē ʻū meʻa ko ē. Totongi ange ko ē ʻa pē ta. Maʻu meʻa ʻoku sai Tonga. Tau ʻilo pē tautolu ʻe mai. Pea ʻoku totongi atu, ʻoku ʻikai ke mau toe tauhi ʻe mautolu. ʻI he Mālō. Ko e tui ko e hili pē eni pea mau kau kotoa atu leva. Pea ko e konga hono ua fakamolemole, ko e fehuʻi pē fekauʻaki pea mo e top up ko eni naʻe fai ki ai e lave ʻanenai. ʻOku ʻi ai nai ha taʻu, ʻoku hangē ko eni kapau ʻoku ʻi ai haku kui ʻi Tonga, taupoʻou moutolu, kuo ʻosi fakalaka he taʻu 70, he pe ko e taʻu 80 pe 82. ʻOku kei ʻatā pē ke ʻoatu haʻane malu, hangē ko eni ko e polokalama top up, pe ʻoku ʻi ai pē ha taʻu ia ʻoku totonu ke ngata ai. Ko e polokalama top up, ko e voluntary foki ia, ʻatā ia. ʻAtā pē ia ke ʻoange. Ka ʻoku ʻikai ke kau ai e maluʻi moʻui. Ko ia. Maluʻi moʻui ki he voluntary ʻoku ʻikai ke kau ʻi he, ko nautolu pē ʻoku ngāue, nautolu. Ka ʻoku ʻatā ʻaupito pē kapau ke aʻu ki he ʻo kui, fakatapu, ʻoku ke fiemaʻu e sēniti ko eni ke totongi ange. Totongi ange koe kia mautolu. Neongo ʻoku ʻova mo e taʻu ia. Fē pē taimi ʻoku ne pehē ke fiemaʻu ai ke toho, ke ne maʻu ai e sēniti ko eni, mau ʻoange mautolu e sēniti ko eni kiate ia. Ko e meʻa pē ʻoku meʻa ai, kuo pau ke ngāueʻaki e lao ko eni, kuo pau ke mau tauhi. ʻE ʻikai ke ʻohovale pē ʻoku tuʻu ange au, ʻomai ʻoku kiʻi fiha. ʻOmai ʻoku kiʻi fiha. ʻE tauhi pē, ke ʻaho te fai ai e tuʻutuʻuni ko eni he poate. Mālō, mālō. Mālō. Ko ia fehuʻi. Mālō ʻoku mahino ʻAositelēlia. Mālō atu. Kau hiva e Taukaikolo ʻia Kalaisi, taimi eni. Monūʻia efiafi, he toe hāʻele mai hotau ʻEiki. Ke tau punakaki, ke fetaulaki mo Sīsū ʻi he langi. ʻOku tonu ke tau hiva fiefia, he toe hāʻele mai hotau ʻEiki. Ke tau punakaki, ke fetaulaki mo Sīsū ʻi he langi. Ke tau punakaki he ava, ke tau punakaki he vavā, ke tau punakaki ke tali, tali hoku ʻEiki. Ke tau punakaki he ava, ke tau punakaki he vavā, ke tau punakaki ke tali, tali hoku ʻEiki. Kau fakatā ʻa e fakamālō. Hiva haleluia, haleluia, ʻe toe hoko mai hotau Mīsaia. Kau fakatā ʻa e fakamālō. Hiva haleluia, haleluia, ʻe toe hoko mai hotau Mīsaia. Tau tuʻu mai mo e kau pekia. Tau punakaki ʻi he vavā. Ke tau fakafetaulaki hotau ʻEiki ko Sīsū kuo haʻu. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tokotaha ʻo e ʻOtua, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu atu Taʻahine Princess Angelica Lātūfuipeka-Tuʻa. ʻIkai ngata pē ko e fakalāngilangi ʻo e pō ni, ko e pataloni, ko e fakatuʻutāmaki, ko e ngāue ʻa e pō ni. Tapu ki he Sea, ʻoku ou kole muʻa Sea ke u fakaefiafi atu e tala fakatapu kakato ke aofaki. Tatau ai ke u tuʻu ʻo fai e fatongia ko eni, ʻo fakamālōʻia ʻa e mai muʻa tō mei Falahi. Maʻu ke hoko ko e koloa maʻa e fonua ʻe fai ai e fiefia. Tau kapau ʻoku fakafetaʻi ai ki he ʻOtua Māfimafi. Muʻa ne talanoa e punake, ʻikai ha lelei ʻataʻatā, ko e lelei kotoa pē ʻoku tō mei langi. He ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ne hanga ʻo fakatupu ʻa e monūʻia. Hangē pē ko e talanoa ʻa e talaloto ʻa e kau tala aʻusia ʻa e ʻOtua, ʻoku hangē ha ngoue ʻi he puhina lahi hono tāpuaki. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ko ʻene takitaki tonu ʻa e foʻi piliote ki he fonua siʻisiʻi, kau nau tui ʻOtua. Ko e koloa ia ʻoku tau kapai ki he ʻOtua Māfimafi. Mālō fau ʻa ʻene kau mai ʻi he maʻimoa kuo fai. Taʻahine Molemole Ngutu Taumulea, ʻe motuʻa ni, ko e foaki ʻoku ʻikai ko ha meʻa muli, hūfanga he fakatapu ki he fale ʻo Tupou. ʻA e tau ʻa māmani he kelekele, pe ko e tauʻatāina. Naʻe hanga ʻe he ʻuluaki fā ʻo foaki pē. Foaki pē meʻa ʻoku tuʻu ʻa māmani ke ʻeke, Nau feinga ke maʻu hanau kiʻi meʻa. Ke maʻu hanau kelekele. Ke maʻu hanau tauʻatāina. Ola ia e kosipeli. Tapu ange pea mo ʻene ʻuluaki fā naʻa ne tō e kelekele ʻo e fonua pea mo e Tohi Tapu Hapai ʻaki. Ke fai ʻaki e tāpuaki. Tāpuekina e fonua. Molemole taʻahine, lahi e ngutu tamulea he ʻaho ni. Toki telio atu ʻa e Kuini Fehu ʻofeina e fonua. Fakamolemole naʻa ku ʻalanga e mamahi. Ko e mamata e matanga ʻi he pō ni ki he maʻimoa kuo fai, ʻe mo e tuʻu e kau toulekeleka ʻo fakamatala ʻenau fiefia. ʻE lele ʻetau manatu. Manatu e motuʻa ko eni, e Taʻahine Kuini Fehu ʻofeina e fonua. Taimi naʻa ne tufa ai ʻene ʻefinanga, ne hanga ʻave ke tauhi ʻaki ʻa e ʻalunga mo e ʻofa, tui, ʻamanaki mo e kau liʻekina e fonua. ʻAsi mai pē e ʻīmisi tā ʻo e pō ni, ʻa hoʻo meʻa hake taʻahine ʻo toʻo hoʻo ʻaiʻanga koloa ʻo vahevahe he kau toulekeleka. ʻE fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻOtua Māfimafi. Fale homau kau ʻoku tā ʻi muʻa he tauhi e kakai. Ko hai ʻe taʻefiefia? Ko hai ha loto ʻe taʻemahiki? Mau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOku siʻisiʻi e foʻi piliote, ka ʻoku ʻilo ʻOtua ʻa e fale homau haʻu. Fai atu fakamālō tuʻa e motuʻa ni. Maʻimoa ʻeiki, maʻimoa lāngilangi. Fokotuʻu pē mei he fale ʻo hā mo e ofo. ʻE Sea kae ʻumaʻā e pule e paʻanga fakafonua ko eni. Fai tufa meʻaʻofa ka pehē pē e loto e motuʻa ni. Kapau naʻe hoko e meʻa ko eni ki muʻa atu naʻe tolu pē, naʻe lava tolu e tupenu ʻemau fanga kui mo ʻemau fanga tamai. Talaloto ia e mātuʻa e lotu he ʻaho ni. Ko e kiʻi tupenu lotu pē hūfanga he fakatapu, ka mo e tupenu ngāue, kae kuku ko e silini kia koe ʻa e fānau. ʻE fai e maʻimoa ko eni, ʻe meʻa ke taʻahine ʻo fai e ngāue fisifisimuʻa ko eni. Ke tuʻu hake pea mo e Sea ʻo fakamatala mai e ngāue ʻaonga ko eni. Mau fakamālō ki he toʻutangata kuo nau maʻu kau he fiefia. Mau hanga pē ki he kau toulekeleka, ko ʻetau fanga tamai pē ia. Ko ʻetau fanga faʻē pē ia. Mālō fau e fakapotopoto. Taimi naʻe toe ai e honge taʻu ʻe fitu ʻi ʻIsipite, naʻe fiemaʻu ha poto. Naʻe fiemaʻu ha tangata lotu. Ke vakavakau ʻa e meʻa ʻoku motuʻa ai, Sea kae ʻumaʻā e taki e paʻanga talaʻofa ko eni, fakafonua ko eni. Lele ʻetau manatu, ko e meʻa pē ia ʻe ua naʻe fiemaʻu ke tauhi ʻaki, ke tānaki ʻaki e koloa, ke tauhi ʻaki e māmani ʻaho ko ia, ko e tokotaha ʻoku ʻofa, mo e tokotaha ʻoku fai moʻoni. Ko e ongo koloa ko ia, fakatauveʻa mai. ʻIo mei he ongo motuʻa ngāue taʻahine. Naʻa tau he fatongia. Ko ia ʻoku fonu ai e loto ʻo e motuʻa ko eni ʻi he fiefia. Fakafofonga atu, neongo ʻikai te u lava fakafofonga kotoa kotoa. ʻA e ongo atu ha leʻo ʻo e fiefia ʻi he tuʻunga mātuʻa mo e tuʻunga finemātuʻa muli. Maumau fakapaea he fonua muli. Fiefia maʻanu e vaka ʻofa fonua ʻi ho fonua taʻahine. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fai tāpuekina mai maʻa e moa kuo fai. Ke hiki pē mei he kelesi ki he kelesi. Ke moʻui ʻa e kiʻi fonua ni, hūfanga he fakatapu, ka moʻui pē he kelesi ʻa e ʻOtua. Ke talanoa ʻekonōmika, ʻoku nau talanoa commodity. Ke talanoa Tonga, hūfanga he fakatapu. Naʻa ui e kakai ko e commodity, ka ko e ʻofa ʻa e Tonga ko e commodity lahi taha ia ʻi māmani. Ko e fai e fakamālō, ko e feituʻu na taʻahine. Pehē ki he ongo motuʻa ngāue ʻa e Fale Tupou. Ki he Sea, kae ʻumaʻā e CEO Pule, ʻe taki e ngāue ni. Palesiteni, ʻe Faifekau Sea ʻo e Siasi Tōkaikolo, ʻi he fale ki he ʻēlia, pea mo e fale tapu, ʻi he feituʻu pongipongi. Kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fale pehē ni, ʻe meʻa e taʻahine ki fē? ʻE fai e ngāue ko eni, pea mo e fakaʻaliʻali ko eni, he kelekele muli, mo e fale muli. Ko e fakapotopoto, ʻoku feia tauhi e feituʻu pongipongi, puli ai ʻa ʻetau hēhē holo. ʻOku meʻa mai e taʻahine ki he kelekele ʻo e fonua. ʻE tuʻu ai e Sea pea mo e taki ʻo e ngāue maʻa e moa ʻaonga ko eni. Mau lava mai mo e kau hiva malumalu ʻi he koloa ʻoku mou hanga ʻo tauhi. ʻIkai ke ʻi ai ha lea moʻua fakatatau atu ʻa e ʻau fuatō, ʻa e toutou tau mai ʻa e toki hoko eni. Tuʻu fiha eni hono afea ʻa e feituʻu pongipongi, ki he ngaahi siasi, ki he ngaahi fāmili, ko ʻene meʻafonua pea mo e puleʻanga. Fakamālō atu ki he kau hiva. Moʻoni pē, ʻa e pehē mai ʻa e Faifekau Sea te kiʻi ʻalu he mau hiva. Mālie e hiva, ʻa e mālie hono fai. ʻIkai ko moutolu pē, ʻa e kau hiva kotoa, Siasi Fakaongo, kae ʻumaʻā e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻi ʻAositelēlia. Mālō ʻaupito hono fai hiva, fakakakato, fakaʻamu ʻa e poate ke fai e ngāue ko eni. Tau tui ʻoku lāngilangi ʻa e ʻOtua. Hoko fakameʻite ki loto tatau e fatongia kotoa e ʻaho ni. Tuku muʻa ke u lava pē veesi fakaʻosi ʻo e himi ko eni. ʻasi ʻa e fakahā ʻa e motuʻa ni. Ko e ʻeke eni ʻe he taha ʻo e kau, ʻo e houʻeiki ʻe 24, ko ʻene ʻeke eni kia Sione, ko hai e kakai kofu hinohino ko ena? Ko e lea ko ē ʻa Sione, ʻeku ʻEiki, ʻikai ke u ʻilo. Ko koe pē ʻoku meaʻi. Faʻu ai e himi ko ia, ko hai e kakai kofu hinohino na. Ko e veesi fakaʻosi ʻoku pehē hono lau: ʻOi, ʻenau monūʻia ko e kovi kuo hili. Toe pē ʻa e fiefia, feʻao mo e ʻEiki. Fai ʻe ia honau fafanga, tufa ʻenau fuʻu koloa. Holo honau loʻimata, fakainu ki vai ola. ʻOku pehē Sea, talangofua ki he tuʻutuʻuni kuo fai, ke fai fakamālō he pō ni. Leveleva e fakamaʻa ka tatau atu. Tau kau kotoa pē ke fai haleluia lahi, fai pē. Hallelujah. Pilinisesi ia, ʻe maʻa kitautolu kotoa pē ʻi he pō ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, meʻa hifo. Ka tau 70 ki he 80 heni. Pea taʻahine ke feʻiloaki kimoutolu. Mālō.